Ta sigur cu awe nos a score. Sigur cu dos anuncio hopi grandi. Nos a cuminsa awe mainta cu ta anuncia e buelo di Gol, Aerolíneas Gol, cu lo tin tres buelo pa siman di San Paulo riba djaluna, djaranson y djasabra. Manera ya nos a cuminsa bisa, e ta un buelo sigur strategico pa nos. Nos tin hopi tempo caba, añas caba ta busca un buelo directo di Brasil. Nos tin conexion cu Brasil, bo tin conexionnan cu Copa via Panama, bo tin Avianca via Bogota, Recientemente Latam via Lima, pero semper nos a kere ke empeño cu nos kier un buelo directo. Y awe por fin nos por anuncia esey. E buelo aki no ta solamente enfoca riba e parti brasilero, dus manera cu mi a bisa anterior, e ta un buelo fe Guarulhos Airport. Guarulhos ta e airport di mas grandi den Brasil den termino di pasahero, capacidad, dus nos ta sumamente contento cu nos tin e buelo di e destinacion ey. Tambe Gol ta parti di Abra Group, esaki ta un joint venture ku nan tin tur huntu, dus bo tin Avianca, bo tin Gol i Aerolíneas Argentina, unda ta krea oportunidat tambe pa Buenos Aires konektá riba e buelo ki e bin. Pero e enfoke ta keda 60% di e buelo ta e parti di Brasil, ku 40% for di San Paulo mes i nos ta konektá ku siudatnan manera Campinas, Belo Horizonte, Brasilia, Rio tambe ku ta hopi popular. De sigur nos ta sumamente contento, nos ta corda tambe si nos bay bek un tiki den historia, no ta prome bia nos tin buelonan di Brazil. Nos sa cu na añanan 90 Air Aruba a opera e ruta aki. Pa bay mas den detayes tambe nos ta tin Varig mes cu ta ta e compania anterior di Gol cu ta cu a opera charters operationsnan di Rio, Caracas pa Aruba. Na aña 2009 tambe nos a wak cu Gol a cuminsa buelonan for di Caracas pa Aruba. Di aña 2009 te 11, pero despues a stop e buelonan aki, no p'e demanda, pasobra semper Brasil a keda un mercado atractivo pa Aruba. E brasileronan ta gusta Aruba, nan ta gusta e oportunidadnan pa nan shop, y semper a keda un di e destinacionnan den Caribe hopi halto. No mas cu e gobierno di Brasil e tempo ey a dicidi cu nan lo bay enfoca mas riba e parti domestico, unda cu no tawata tin suficiente avion pa por a transporta pasaheronan den Brasil mes. Anto a kies pa no haci internacional mas. Pero awe sumamente contento cu e anuncio aki. Trabounan ta sigui, pasobra awor aki nos a caba di negosha y nos ta cla pa december 18 pa yama bon bini na Gol. Ademas di esey, awe manera awor nos a caba di anuncia tambe, nos a haci oficial awe celebracion di Avianca, unda cu nos a lansa e buelo directo di Medellin. Medellin no ta un gateway desconoci pa Aruba, manera ta bisa Medellin sta de moda, dus hopi di aerolineanan ta keda kier tin mas buelo di Medellin y Avianca por fin awor ki a haci e decision di ok, nos tambe ta bay ocupa buelo directo di Medellin, loke ta haci'e hopi unico den e parti aki ta cu e trobe e no ta solamente Aruba Medellin, pero tambe tin oportunidad di conecta Medellin pa Lima, pa Buenos Aires y pa Chile. Dus atrobe nos tin hopi conexion disponibel akinan y Latinoamerica ta keda un mercado hopi importante pa Aruba Airport Authority. Aña pasa nos a wak cifranan hopi positivo. Nos a crece cu 24% den seat capacity, nos a wak mas cu 50 mil pasahero adicional cu a yega y e aña aki nos ta premira di tin mas.